Камп'ютарная пісьменнасць, вывучэнне замежных моў, рытмічная гімнастыка і, вядома ж, танцы. Самыя запатрабаваныя накірункі ў інстытуце трэцяга ўзросту. Сёлета больш за 600 навучэнцаў шаноўнага ўзросту наведалі установу. Они не просто обогатились новыми знаниями, не только нашли новых друзей, но и реализовали свои давние задумки. И сегодня мы смело можем говорить о том, что наш институт – это не просто учреждение, где люди получают психологическую помощь, а это в первую очередь площадка для развития социальных проектов. Яны актыўна ўдзельнічаюць у гарадскіх і раённых мерапрыемствах, арганізоўваюць выставы сваіх работ. Кожны іх дзень насычаны і цікавы. Оно необходимо людям, потому что люди после активной жизни, после работы думают, где, чем себя занять. А вот здесь как раз вот институт третьего возраста и очень хорошее название, они нашли свое предназначение. Вялікая павага надаецца, як іх называюць у інстытуце, сярэбраным валанцёрам. Некаторыя з іх не толькі чарговы год запар слухачы, яны і выкладчыкі. Я веду, ко мне ходит, ну, в разное время, но примерно так. В одной группе 12-13, столько же в другой группе. Это где-то человек 25 в двух группах. Я считаю, что в этом возрасте обязательно нужна физическая активность. Не надо сидеть на скамеечке и ля-ля-ля и тра-ля-ля. Нужно заниматься обязательно физической активностью. Я преподаю изобразительное искусство для пенсионеров и велосипедный туризм. Каждый год кто-то приходит новенький, вот, кто-то набирается знаний, оставляет наши занятия, продолжает самостоятельно развиваться. Вот. Но есть студенты, которые 7 лет ходят на занятия. На пенсіі жыццё толькі пачынаецца, упэўнены выпускнікі інстытута. Узрост гэта толькі лічба. Галоўнае — маладосць душы. Это второе дыхание, это жизнь начинается по-новому. Она только начинается, поверьте мне. Я веду активный образ жизни. Я нахожу новых друзей. Жизнь так интереснее, здоровее. З кожным годам інстытут пашыраецца, з'яўляецца ўсё больш слухачоў і, канешне, накірункаў. Каб трапіць сюды, патрэбна толькі наведаць тэрытарыяльны цэнтр сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва ў жніўні і прынесці з сабой абавязкова добры настрой. Ганна Буйкевіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».